Sinerissamiit katsorsartikkusullutik Katsorsaavik Nuummut saaffiginnittut amerlapput. Katsorsartinniarlunili qinnuteqarniaraanni Sullissivik.gl aqqutigalugu maanna pisarpoq. Tamanna ikioqqusunut sunniuteqarpoq. Ila oktober, november, decemberimi immersuisimagaluartut Sullissivikkut suli tusagaqaratik. Allanillu nutaarsiassiissalluta tallimanngornermi Qanorooq aallartipparput. Imigassamik aalakoornartortalimmik ikiaroornartumillu atuisut katsorsarneqarnissaminnut nittartakkakkut qinnuteqartalernerat katsorsartikkusuttut ikilinerannik kinguneqartoq Katsorsaavik Nuummit oqaatigineqarpoq. 15-imi 264 katsorsartissimapput. Maani malugivarput katsorsartittut ikileriarujussuaqqasut. 18-20 tungaanut tigusinnaasaraluarpugut, ullumikkut sisamaannaat katsorsartipput. Gruppini katsorsaanermi inerput. Katsorsaavik Nuummi sapaatit akunnerini arfinilinni imigassamut ikiaroornartumullu ajornartorsiutilinnut katsorsaasarput. Pisariaqartitsinerusoqarpallu sivitsuisinnaasarlutik. Maannakkut unittooqqasutut ipput. Katsorsakkagut ikilerujussuaqqapput, sianerfigiteqattaaginnavippugut qinnuteqarniaraluarlutik ajornartorsiortunik. Sinerissamiit katsorsartikkusullutik saaffiginnittut amerlasimapput. Kommunimut saaffiginnikkaangamik, taava kommunip toqqaannaq uagutsinnut innersuuttarnikuuaat. Maanna katsorsartinniarluni qinnuteqarniaraanni sullissivik.gl aqqutigalugu pisarpoq. Siullermik ajunnginnikooqaaq. Tamanna ikioqqusunut sunniuteqartoq Aqqalu Kramer Berthelsenip maluginiarpaa. Sianertartunik tusakkagut imaakkamik qinnuteqarniaraluarlutik kommunimut saaffiginnikkunik, taava sagsbehandlerit oqartartut nammineq sullissivik qinnuteqarsinnaasut. Kommunimi ikiorneqarnera annikillerujussuarami. Taava ukua sianertartugut, sianertarput, hjemmesidemut isersimagaluarlutik nalugaat qanoq immersuissanerlutik, ilaat tusassimasut daataqanngitsut, computereqanngitsut, amerlasoorpassuit taanna ajornartorsiutigivaa massakkut. Kommunip taanna visitation pigivaa. Katsorsartinniarlutik saaffiginnittut qaammaterpassuarni utaqqisarsimasut Katsorsaavik Nuummut saaffiginnittut oqaatigisarpaat. Ila oktober, november, decemberimi immersuisimagaluartut sullissivikkut suli tusagaqaratik. Sullissivik periarfissat pingajussaat ikkunneqarmat soorlu ajornarseriataartoq. Sivisuumillu utaqqineq katsorsartinnissamut kajungernaarsitsisinnaasoq Aqqaluup naqissuserpaa. Sivisuumik utaqqiguni taava eqqarsalissaaq ila. Sivitsorpat taanna misigisaq. Annaasarpassuit amerlasarput taamaasillutik. Ukioq kingulleq katsorsartissimapput 211. Katsorsartittartullu ikileriarnerinut nittartakkakkut qinnuteqartalerneq peqqutaasoraa. Uani peqqutitut annersaarpasippoq sullissivik.gl qinnuteqarfigisinnaasut periarfissanngornera. Tobias Stach katsorsartikkusulluni sullissivik.gl aqqutigalugu siorna qinnuteqarpoq. Taamanili qanoq pisoqassanersoq tusagaqanngilaq. Tobias Stach Maniitsumi kommunip allaffianut saaffiginnikkami ilisimatinneqarpoq katsorsartinniaruni sullissivik.gl iserfigeriarlugu qinnuteqassasoq. Qinnuteqaallu immersoriarlugu siorna oktoberimi nassiuppaa. Taamanili tusagaqaqqinngilanga, qanoq pisoqassanersoq, qanoq. Taamanili pujorsuup iluaniippunga. Tobias Stachip imigassamik atuujunnaarniarsarisaraluarluni iluatsinngitsoortarsimavaa. Ilaquttaminni ukioq kingulleq sakkortuumik pisoqarmat imigassamik atuinerulerpoq. Misigisimagama allorfik imaluunniit katsorsaavik aqqutigeqqaarlugu aatsaat qaangersinnaallugu. Maannalu misigisimavoq inuunini annaanianngikkuniuk imigassamik atuujunnaartariaqarluni. Inuttut isumanni pisariaqalermat tassa inuunera erligivara, imigassaq pisuulluni inuunera annaarusunngilara. Kommunimut saaffiginnikkaluarnermini siunnersuutigineqartut malillugit sullissiviup nittartagaani immersuivoq. Immersuinermini apeqqutit akisani imminerminut naleqqussorinngilai. Apeqqutit qanoq kinaassuseqarpalaanngiusattut aappinaamikku akiortorlugit taavalu kinguneqarnani immersuinerigaluara soorlu. Qanoq. Maaniinnarmiippasilluni. Katsorsarneqarnissaminut qinnuteqarneraniit maanna qaammatit arfinillit ingerlareerput. Qanorlu pisoqarnissaanik paasisaqarusukkaluarpoq. Susoqartoruna, sooruna akineqanngitsunga, sooruna paasitinneqanngitsunga, inunnilluunniit sullissilluunniit soorlu attavigineqassagaluartunga. Apeqqutit tamakku eqqarsaatinniipput. Katsorsarneqarnissaq pisariaqartillugu nittartakkakkut qinnuteqarnissaq Tobias Stachip isornartoqartippaa. Periuseq inuppalaarnerusinnaagaluartoq taanna isumaqarpoq. Neriupporlu piffissami qanittumi katsorsartissinnaassalluni. Neriuuteqarpunga qanittukkut katsorsartissinnaassallunga. Pisariaqartittorujussuuara assut. Oqaloqateqarnissamik pisariaqartitsisut Tusaanngamut ulloq unnuarlu 801180-imut saaffiginnissinnaapput, 1899-imulluunniit sms-erlutik. Kuummiuni qimmit qimuttut tuniluussinnaasumik nappaateqarsorineqartut piniarnermut naalakkersuisoqarfik nalunaaruteqarpoq. Kalaallit Nunaanni uumasunut nakorsaqarnermut inuussutissalerinermullu oqartussaaffik, tassa UNIO, Kuummiuni qimmit qimuttut tuniluussinnaasumik nappaateqarneranik pasitsaassilluni allakkanik aprilimi tigusaqarpoq. Pasitsaanneqartut tassaapput qimmiaqqat pingasut qimmeqatigiinnit assigiinngitsunit marlunneersut. Nappaatit suli suussusersineqanngillat, parvovirusartoqarneratigulli aseruuttoortoqarsimanissaa pasitsaanneqarluni. Nappaatinut qimminit pingasuneersut tunngatillugu annertuumik tunillaassuuttoqalersinnaanissaa aarleqqutigisariaqanngitsoq UNIO-mit aamma oqaatigineqarpoq. Angerlarsimaffeqanngitsut annertuumik ukkalarineqartut Kommuneqarfik Sermersuup nittartakkamini allaaseraa. Suliniullu ataasiinnaq aaqqiissutaasinnaanngimmat kommuni arlalinnik maanna suliniuteqarpoq. Soorlu Nuummi Paamiunilu angerlarsimaffeqanngitsunut unnuinissamut neqerooruteqarpoq. Matumani eqqissisimaarnissamut, isumassorneqarnissamut, ingerlariaqqinnissaminnullu ikiorserneqarnissamik periarfissaqarlutik. Tamatuma saniatigut kommuni aqqusinermi sullissisoqarpoq, tassani oqaloqatigiinnissaq, tapersersuinissaq aamma periarfissat pioreersut pillugit aqqutissiuussinissaq neqeroorutigineqartarluni. Nuummi arnanut angerlarsimaffeqanngitsunut unnuissarfimmik pilersitsinissaq Kommuneqarfik Sermersuumit aamma sulissutigineqarpoq. ICC Kalaallit Nunaat ileqquusamik marlunngornermi aprilip 14-ianni ataatsimeersuarpoq. Ataatsimeersuarnermi siulittaasumik nutaamik kiisalu Kalaallit Nunaanni siulersuisussanik nutaanik qinersisoqarpoq. Emma Lennert siulittaasutut toqqarneqarpoq, Nivi Rosingillu siulittaasup tulliatut toqqarneqarluni. Taakku 2030 tungaanut ICC-p tamarmiusup siulersuisuunerissavaat. ICC ataatsimeersuarnera Iqalunni aasaru juulimi pissaaq, tassanilu siulersuisut atuuffiat aallartissalluni. Kommune Kujallermi aningaasartuutissat ukioq aallartilaaginnartoq 6,4 millionit koruuninik sipporneqareersimasoq kommunalbestyrelsi marlunngormat ataatsimiimmat saqqummiunneqarpoq. Tamannalu ilaasortat ilaannit tupaallaatigineqarpoq. Kommune Kujallermi aningaasaqarneq ukiuni kingullerni ilungersunartumik inissisimajuarsimavoq. Ukioq manna ukiup sisamaqarterutaani siullermi ilaatigut 6,4 millionit koruuninik sippuusoqareersimasoq. Nukittorsarsinnaagipput. Kommunalbestyrelsi aprilip 14-ianni ataatsimiimmat saqqummiunneqarpoq. Isumaginninnermut ikiorsiissutinut aningaasartuutit 16 millionit koruunit sinnerlugit aningaasartuutaareersimanerat inunnik isumaginninnermi ataatsimiititaliap siulittaasuata aamma tupaallaatigaa. Assukulooq nassuerutigissavara tupaallaqqagunga. Imalu aperivoq. Agguaqatigiissillugu ullormut 60.000 missaat atorsinnaagatsigit pisortanik ikiorsiissutinut Kommune Kujallermi. Taamarsuaq suliffissaaleqisut qanoq amerlatigigamik. Kujataani suliffissaaleqisut qasserpiaanersut ataatsimiinnermi uani saqqummiunneqanngikkaluartut aningaasaqarnikkut malinnaatinneqannginneq Kommune Kujallermi illuatungiliuttuniit isornartorsiorneqarpoq. Aningaasaqarnermut malinnaatinneqarnerput kommunalbestyrelsimi aammalu aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami naammaginanngitsutut oqaatigisariaqarpakka. Inunnik isumaginninnermi ataatsimiititaliap siulittaasuata kisitsisinik malinnaatinneqarsimannginnera Stine Egedep aamma paasiuminaatippaa. Tupannartut arlaqarput, aamma kisianni massakkut tupaqqippunga, tupannartuminngaanniit tupappunga, isumaginninnermi ataatsimiititaliap siulittaasuata tupaatigimmagi, pisortanik ikiorsiissutit qanoq inissisimaneri. Kommune Kujallermi aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaq qaammatit marlukkaarlugit maanna ataatsimiitinneqartarpoq. Qaammatikkaartumik taanna. Qaammatit tamakkiallugit ataatsimiititalissasoq kissaatigalugu borgmesteri Malene Vahl-Rasmussen oqarpoq. Qaammatit tamaasa økonomiudvalg. Aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaq siornatigut qaammatit tamakkiallugit ataatsimiitaqallarmat sumiiffinni assigiinngitsuni suliffissaaleqisut amerlassusaat nalunaarusiarineqartartut Demokraatineersoq Simon Simonsen oqarpoq. Taamaattoqaqqittussanngornera oqiliallaatigaa. Malinnaatinneqalernissarput aamma qilanaarissavarput qujamasuutigalugulu. Malinnaanerput taanna. Naatsorsueqqissaartarfiup marsimi kisitsisaatai naapertorlugit Nanortalimmi suliffissarsiortutut marsimi nalunaarsukkat 96-iupput, Qaqortumi 85-it, Narsamilu 90-iullutik. Tassa Kujataani suliffissarsiortut nalunaarsukkat marsimi katillugit 271-iupput. Nunanit allanit nutaarsiassat maanna takusaqarfigissavagut. Uulia akikillingaatsiartoq nutaarsiassaqartitsivik DR taama allaaserisaqarpoq. Libanonimi sakkuaakkunnaartoqarallarnerani umiarsuit Hormuzip ikaarisaatigoorsinnaasut Iranip nunanut allanut ministeriata nalunaarutigereeraalu uulia akikillingaatsiarpoq. Sakkutuulli umiarsuaat Hormuzip ikarisaatigooqqusaanngitsut erseqqissaatigineqarpoq. Umiarsuit uuliami assartuisut Hormuzip ikarisaatigoortarput USA-p Israelillu Iranimut saassussinerisa kingorna Iranip nunanut akeqqanut Hormuzip ikarisaa matuaa. Tamannalu uuliap akisunerulernerani kinguneqarpoq. Hormuzip ikarisaata umiarsuarnik angallaffigineqarsinnaanera Iranimit maanna ammaanneqarpoq. Israelip Libanonillu ullut qulit sakkuaakkunnaarallarnerat sisamanngormat atuutilerpoq. Katuullit qullersaat Paavi Leo Cameroonimi tikeraarpoq. Cameroonimilu illoqarfiit anginersaanni Doualami ullumi naalagiartitsinissaanut inuppassuit katersuupput. Paavilu ilaatigut ima oqarpoq: Do not give in to distrust and discouragement. Tatiginninnginnermut nikallinngunermullu nakkaatissanngilasi. Atornerluinermut nakuusernernullu tamanut naaggaaritsi. Ajornanngitsumik iluanaaruteqarnissamut aqqutissaasorineq imminut salloqittarneruvoq uummatip misigissutsillu manngertunngornerannik kinguneqartitsisartoq. Be therefore protagonists of the future. Inuit 120.000-it missaanniittut peqataasut aaqqissuussisut paasissutissiisut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. That waste your energies. Cameroonimi innuttaasut 29 millioniupput, innuttaasullu 29 procentiisa missaanniittut katuulliullutik. Kalaallit Røde Korsiata inuusuttaasa ilaatigut tarnikkut ikiueqqaarnermi pikkorissaanerat inuusuttunit soqutigineqarluarpoq. Pikkorissaareersummi 800 sinnereerpaat. Pikkorissaanerat 2025-mi aallartipput. Siunniunneqarpormi ukiut pingasut ingerlanerini inuusuttut 1600 pikkorissarneqarnissaat. Ukiorlu ataaseq ingerlareersorlu anguniakkat amerlassusaat qiteqqutereerpaat. Inuusuttut tarnikkut ikiueqqaarnermi paquminartullu ammasumik oqaloqatigiissutigisinnaanissaannut pikkorissarneqarsimasut 800 sinnereeraat Kalaallit Røde Korsiata inuusuttaanni suliniummi aqutsisuata nalunaarutigaa. Tarnikkut peqqissuunerup paquminartullu ammasumik oqaloqatigiissutigisinnaaneri inuusuttunit pisariaqartinneqarput. Tamanna pikkorissaanermi peqataasut amerlassusaata takutippaa. Inuusuttut akornanni soqutiginninneq suli annertusiartortoq KRK-p tusagassiorfinnut nalunaarutaanni ilaatigut taama allassimavoq. Illoqarfinni allani soorlu Aasianni malugineqartarpoq inuusuttut soorlu ammanerulernerinik taavali paquminartut oqaluuserinerulernerannik kinguneqartartut taavali pikkorissaareernerup kingorna inuusuttut ilai apereqqittarsimapput allat soorlu. Tusarparput pikkorissaasimasut qaqugu pikkorissaaqqinniarpisi. Tassa soorlu inuusuttumit inuusuttumut taakkua pikkorissaanerup ingerlattarnera inuusuttut oqataasut tusartarpaat taava soqutigineqarnera suli annertusiartorpoq maannamut qujanartumik. Tallimanngornermi TV-kkut nutaarsiassaatigut takutereerpagut, tassuugu silassaq Uiloq L. Kaspersenimit saqqummiunneqartoq malinnaavigisinnaavarsi. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.